avalikus teade väidetava lumeinimese leidmisest Pärnus. Olendi leidjaks oli Pärnu Ülejää gümnaasiumi elektrikilbi soojendaja. Lumeinimese leidmine ei ole just igapäevane sündmus. Aga nii uskumatu kui see ka ei ole, on väidetavalt siinsamas Pärnus Ülejää gümnaasiumi läheduses selline suur sündmus juhtunud. Arvatava lumeinimese leidja Ülejää gümnaasiumis elektrikilbi soojendajana töötav Karl Väljaäär ise ütleb, et on oma leiust väga šokeeritud. Veel mainib Väljaäär, et ootab huviga uuringute tulemusi, et teada saada, kas tegu on tõepoolest päris lumeinimesega. Tähendab, olin enda neljapäevasel vahetusel Pärnu ülegümnaasiumis ja tulin oma elektrikilbi soojendama, kui üks hetk nägin kaugelt ühte kogu. Aga kuidas te aru saite, et tegu võib olla lumeinimesega? Nagu ma kaugelt juba nägin, oli maas lebas üks olend minu arvates ja ma arvasin, et oleks õige seda filmida. Jah. Kui oluliseks te ise seda sündmust peate? Ma arvan, et see on väga oluline sündmus üldse maailmas. See on väga, kindlasti väga oluline sündmus ja arvan, et see on väga suureks õppetunniks kõigile kindlasti. Ülejää gümnaasiumi huvijuht Piret Soa juhib tähelepanu sellele, et kooli jaoks on kõige tähtsam siiski õpilaste ohutus. Koha peale oli asja uurima sõitnud ka politsei. Oi, teate, see oli kooli jaoks täielik šokk. Me pidime kõik õpilased evakueeruma suurde spordisaali. Aga siiski tuleb mainida, et kooli jaoks oli see väga suur sündmus. Isendit uurib lähemalt Eesti Jettide Liidu poolt moodustatud ekspertkomisjon. Ja meil on nüüd otseühendus Eesti Jettide Uurimisliidu esimehe Kristen Taavi Ilvesega. Härra Ilves, teie käisite koha peal asja uurimas, et Hallo. Mida te siis avastasite? Tere, jah. Tähendab, jah, käisime seal ja meeskonnaga, meil ja meeskond. Esmapi küll oli asi väga lootustandev. Võtsime erinevaid analüüse, viisime läbi uuringuid, püüdsime uriini proovi ka teha ja ütlen, et kahtlustel oli alust. Aga kas oli siis tõesti tegu ikka tõelise lumeinimesega? Aga siiski need lootused olid vist liiga kõrged meil ja lõpliku ekspertiisi tulemusena selgus, et tegu ei ole lumeinimese, et vaid hoopis puuoksaga. Selge, aitäh teile, härra Ilves. Ja siit kohalt jätkame juba ilma teatega.